sahabat Jakarta Hobi, kembali lagi ke channel kita. Nah, hari ini saya akan mereview bukan HSP Rally yang kemarin. Kalau kalian yang sudah nonton videonya tahu bagaimana mobil ini. Dan kali ini saya akan mereview mobil ini nih, Rally juga dari Portec. Jadi mobilnya tipenya ini nih, A949 yang warna merah. Jadi kebetulan mobil ini mirip banget dengan yang ini, tapi seukuran skalanya lebih kecil, sekitar ini ukuran 1/14, sedangkan yang ini kakaknya 1/10. Jadi harganya juga beda. Oh ya, kemarin saya lupa untuk menjelaskan harganya. Ini berkisaran di 2 jutaan, sekitar 2 juta atau 1, berapa gitu. Dan ini harganya tidak sampai 1 juta, di bawah 1 juta, tapi kecepatannya ampun deh, ampun. Nah, mari aja langsung kita unboxing ya. Oke, lihat nih. Nah, ini dia teman. Dan kalian bisa bedakan ya. Ini ukurnya semana. Ini saya pegang mobilnya. Sedangkan ini mobil juga saya pegang. Nah, jadi kalian bisa lihat perbandingannya 1/10 dan 1/18 seperti ini ukurannya. Tapi jangan salah, mobil ini speednya lumayan 50 km per jam. Bahkan kalau dalam keadaan standar ini masih menang daripada ini. Oke, kita langsung lihat isi di dalamnya. Isi di dalam itu sama kayak Portec A959B, A979, yang A979 biasa, bukan yang seri B ya. Kalau ini motornya masih motor kecil, dan baterainya pakai yang 1100 2 sel atau 7,4 volt, ESC masih 30 amperan, dan ini masih 26 graman servonya, dan kaki-kakinya lebih pendek sih sebenarnya. Dan di sini depannya sama kayak ini, ada busa juga supaya kalau nabrak nggak terlalu dalam kenanya. Dan peleknya seperti ini. Ini responsif banget, respon juga stabil. Dari A959 atau A979 itu lebih stabil ini, karena ini lebih kaku, lebih kokoh. Ban depannya itu lebih stabil, nggak goyang-goyang. Kalau yang Portec itu biasanya sih goyang-goyang ya. Dan ini suspensinya juga sangat bagus sekali. Ini mobilnya ceper sama kayak gini. Jadi kalau kalian pengen ya boleh, ayo langsung silahkan. Dan nggak lupa juga ini chargernya sama, untuk 2 sel. Oh ya, saya kira nggak dapat kunci roda. Kunci rodanya ini dapat di buku manual, ada kunci rodanya, masih plastik ya teman-teman. Oke, saya kira cukup ya sampai di situ penjelasannya ya. Langsung aja kita tes nih. Gimana? Kita tes ya. Oke, kita tes. Ini ada tempelan apa ya? Benda apa ya? Saya kurang tahu. Nah teman-teman, jadi itulah yang tadi cuplikan-cuplikannya aja yang bisa saya bikinkan. Tapi kalian bisa pilih mobil mana yang akan kalian miliki selanjutnya. Nah, dan hari ini mobil kecil ini sangat luar biasa bagi saya. Memang kecil tapi sudah cukup lumayan. Kalau kalian punya perkarang rumah kecil, bisa kalian pilih yang ini, atau main di luaran, di tanah-tanah, ini juga cocok. Dan kalian pasti ini dua nggak akan membosankan. Oke, dan soal di upgrade bisa,
ini tanpa batas. Oke, jangan lupa like dan komen serta di subscribe ya. Bagi teman-teman yang pengen update terus, jangan lupa aktifkan loncengnya. Nanti kalian bakalan tahu produk apa yang akan saya review. Dan untuk tanya-tanya langsung saja di via DM. Nanti saya kasih linknya di bawah, DM langsung ya. Oke, thank you.